Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 6 of Only Friends. This is the second act. This is the conflict section of the show. I really liked the last episode a lot. It's probably my joint favourite. And I really enjoyed the discussions we had about Top and the look he gave because people were giving their thoughts on it. They were respectful about it. We were having fun discussing it. And that's what I like. For the most part, I think the comments have been really fun, and everyone's come forward on why they like a character, what a scene meant to them, things that they noticed that I didn't notice, which I really appreciate because it means I can go back and enjoy those moments. And it's just genuinely been a lot of fun. I love a good sand-centric episode. Part of me wants the next episode to be a Ray-centric episode, so there's more of them together. But we'll see how it goes, because they may go to another couple. I would really like a Top and Mew centric episode. I think it's long overdue, and it'd just be really nice to kind of get those two at the center stage. Right now, I don't know, maybe that's just me. I just want to see more of them. I think it would be good to see more of them. Plus, Sand, Dumb bitch. Nick, Boston, and Top know about Boston and Top now. So which of the four of them is the one that's going to reveal it? That, I think, is something we can all discuss, who we think, if it's those four, who's going to reveal it, and why we think they're going to reveal it. I think that would be a lot of fun in the comment section to discuss. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. If you like and comment, then this video gets pushed up the algorithm. It would be nice. I kind of want us to get more people to watch this. I hope you've been enjoying it like I have, but I would like to see more people. Let's get it back up to how it was doing with episode 3. And if you want this early, or you want other shows that I do have a Patreon. I will leave a link in the description box below. But don't feel like you have to go there, but it's just an option there. And I am ready to see what they have for us in episode 6. Oh, it's someone's birthday. Okay. It looks like we might get a Top and Mew-centric episode. I'm all for it. I want to get to know them more. They seem really happy. Yeah, I mean really happy. นะนี่ Oh, he's got a shirt on อัน now. นี้รูปเรากับแม่เราทั้งสองคนน่ะน่ารักปะ Oh, he's got 2 mothers. Okay, that's pretty cool. เนี่ยแม่บัวแม่ของเราเองอ่ะ Okay, I like this a จ lot. ริงๆแม่เราเลิกกับพ่อเราตั้งแต่เรายังเด็กๆแล้วอะแม่มาบอกทีหลังว่าแม่แอบชอบเพื่อนก็เลยขอเลิกกับพ่อเราแล้วก็ย้ายไปอยู่กับแม่หนิงอะแล้วก็เลี้ยงเรามาด้วยกันนี่แหละ She followed her เรา heart, อยู่ต่างจัง clearly. หวัดไปเปิดคาเฟ่เชื่อปะตั้งแต่เราโตมาเนี่ยนะ Wow, ไม่เคยเห็น no เขาทะเลาะกัน fights. เลยอะโคตรรักกันเลย ฟังดูแล้วนี่ครอบครัวมิวอบอุ่นมากเลยนะ Yeah, really warm เหมือน family. ครอบครัวเราเลยอ่ะคือพ่อแม่เราทำแต่งานอ่ะเด็กๆก็ปล่อยให้เรานอนคนเดียวตลอด Yeah, you can tell he was a kid that was left alone a ทำ lot. ให้เราได้มีอิสระทำอะไรมากขึ้นนะแต่พอ Too much ฟังเรื่อง freedom ครอบครัวมิวแล้วนี่เราอยากมีแบบนี้บ้างจัง That's a really nice opener, by the way. I wanted a bit more. Already we got a bit more detail about. Yes, exactly. We got more detail about ไม่จำเป็นต้องมี Top. แฟนก็ได้ He was deprived of love, it ถ้าอยากได้ seems. ความรักก็หาจากเพื่อนหาจากแม่เอาอะ Yeah, he was never แต่ deprived. แบบนั้นมันก็ไม่เหมือนกันป่ะเพื่อนกับครอบครัวมันคนละแบบนะ Yeah. แล้วถ้ามิวมีแฟนเนี่ยมิวก็จะมีแฟนที่อบอุ่นแบบนี้ไง แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันแทนกันไม่ได้ออกแล้วเห็นไหม I mean, they are really just really cutesy, aren't they? They're like, generally, it looks like there's actual care. นี่ท็อปเดี๋ยวปลายปีนี้แม่เราจะมาถ้าอยากให้ท็อปเจอแม่แล้วนะ Oh, that's a big รั step. บรองกันนะว่าแม่มิวเนี่ยต้องชอบเรามากแน่ Okay, let's calm down about. Yeah, let's calm down. You don't know if they're gonna like you. ๆนี่ทำไมมิวพูดแบบนี้ล่ะ Because ก็ท็อป he's ไม่เคยคบใคร realistic. เกิน3 เดือนไม่ใช่หรอ Him calling him out. นี่มิวเราไม่รู้นะว่ามิวคิดยังไงกับเราอ่ะ
แต่เรากำลังพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อมิวอยู่นะ There we go. ให้เลิกเพย์บอยให้เลิกเล่นยาให้เลิกเจ้าชู้อ่ะมิวจะให้เราเลิกอะไรอีกอ่ะมิวบอกเรามาดิเรายอมหมดทุกอย่าง Wow, he's willing to do anything Okay, for now. him. ของอย่างเงี้ยต้องรอดูอ่ะ Yeah. พูดอย่างเดียวไม่ได้หรอกต้องทำให้เห็นด้วย Actions speak louder than words. ดูนะจ๊ะนี่ครับอาจารย์พวกเราตั้งใจจะเปิดให้ทันต้นปีหน้าครับถ้าตรงตามแผนก็ไม่น่ามี Oh, I don't think it's going to go as planned. แล้วก็เดี๋ยวพวกเราเชิญอาจารย์มางานแกน If I was Ray, I wouldn't be speaking to Boston ดีนะ ever ดี again. เลยแค่ปรับ business plan แล้วก็เพิ่มประเด็นที่ผมคอมเมนต์ไปในไฟล์ผมว่าก็จบได้แล้วนะ แต่ Oh, ก็ already? อย่างที่ผม Wow, เคยเตือนเอาไว้ว่า done. พวกคุณกำลังทำเกินกว่าที่ผมขอไหวใช่ไหม They may be doing more, but isn't that great for their เย grade? อะตามที่รายงานไปเลยค่ะ เนี่ยขนาดตั้นเนี่ยยังช่วยงานได้ตั้งเยอะเลยค่ะจึ้ง Is เล he ย though, ค่ะ really? Ray's face. I like that. The whole he's helping, and Ray's like, yeah, trust me, he's helping too much. คนเป็นเพื่อนกันเนี่ยคบกันเฉยๆยังมีปัญหากันได้เลย Oh, friends are fighting. We can see the looks they're giving each ระวัง other. นะจะมีปัญหากัน ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะอาจารย์ พวกหนูไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานแน่ๆค่ะ ก็ดีก็ดี That's not working. That's not how it works. อืม Yeah, there we go. I was waiting for ดู this. ดีเลยทีเดียว Because they're not keeping their work life separate from their private เออ life. มิว You can't be angry at Ray Boston. You did that. อ๋อกูจะไม่ใส่แว่นแล้วว่ะ LASIK. ทำเลสิกแล้วอ่ะ Yeah, because it was mentioned last time. รู้จักอ่ะ ท็อปประเสริฐจังวะอยากมีแฟนแบบนี้บ้างอ่ะ อะไรมึงไม่เชื่อมพี่ว่ะ Yeah, I was gonna say, is it April? Like, what was that? That was kind of like a diss to April. แต่บางทีกูก็เหนื่อย ยิ่งช่วงเนี้ยนางชอบน้อยเรื่องหนังสั้นของนางอยู่ Okay. กูอะก็ต้องคอยสนับสนุนนางบอกว่า ดีมากเตงสู้ๆนะจงทำต่อไป So you're tired of แต่เอาจริงป่ะ complimenting her like that. อาร์ตแดกละสัตว์ ธรรมดาแหละเพื่อน So you clearly, if it's too indie for you, you're not that interested in what she's doing. อะไร กูได้ข่าวจากไอ้มิวว่า เฮ้ย มึงอะคบกับไอ้นิกแล้วเหรอวะ ยังไง I wouldn't call it แก dating. เล่ามาดิมีแฟนแล้วเหรอ โอ้ข่าวมั่วแล้วมึงก็รู้คนอย่างกูอ่ะไม่เคยมีแฟนเว้ย I don't know. You could ต่อย date. หัวเพื่อนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือเนี่ยยังละลายได้เลย กูเชื่อว่าต้องมีคนเนี่ย มาละลายใจมึงได้เหมือนกันนะเว้ย That's หัวใจ true. ของกูเนี่ยแช่ฟีดไว้อุณหภูมิติด We need to know what happened to you for ไม่มี you ใคร to ละ be ลาย like ได้อยู่ this. แล้ว นี่เอางี้ไหมมึงชวนไอ้นิกอะไปงานวันเกิดมิวที่ร้านมิวดิ Oh no, there's a birthday ไม่ party. เอาหรอกเดี๋ยวพวกมึง It's gonna end in ก็แจก disaster. พวกมึงนี่แม่งยิ่งแย่ๆอยู่ ไม่คราวนี้กูไม่แจกจริงๆกูสัญญาอยากเจออะ มาดิตั้น กูจะชงให้ยังหวานเลย เออเดี๋ยวกูลองชวนดู Yeah, I mean, if he's telling you he's not dating him, maybe don't pressure him. ว่าแต่นิกน่ารักนะเว้ยตั้น จริงกูเชียร์ I'm sorry. No, Boston, you shouldn't be giving Ray any sort of looks like that. You were in the wrong, and the fact that it's clear that you don't think you're in the wrong, no. He says he's not dating him, and then they're on a date, it seems. I mean, they are spending a lot of time together. มึงทาครีมกันแดดให้กูหน่อยดิ มือมึงก็มี Protection. มึงจะทาถึงหลังวะล่ะ Whatever. You work out a lot. You can reach your back. ทั่วเลยนะ ไม่ต้องสั่ง Uh-huh. กู ที่มึงแฉเลยคืนนั้นอะโคตรเฮี้ยเลยรู้ป่ะ Yes, yes, it แล้วมึง was. ยังไปอัดคลิปมันอีกอะ Exactly. Yeah, thank you, Nick, for saying that. แต่กูเมาคุกกี้ไงมึงต้องไปโทษคุกกี้แซนนุ่นไม่ใช่กู No, no, you can't blame it on anyone else but yourself. คนเราแม่งโทษคุกกี้ได้ด้วยเหรอวะ มึงแม่งโคตรเฮี้ยเลยรู้ป่ะ But you still like him. แต่ถ้ากูเป็นคนดีเนี่ย มึงก็คงจะไม่ชอบกูป่ะ
ประเทศนึงอ่ะ Yeah, he really does have a thing for bad boys. แบดเหรอโอ๊ยโอ้โหแบดเหรอแบดเหรอแบดนักใช่ไหมมึงช่วยอะไรกูไม่ได้หรอกมึงอะไรบอสตันเดี๋ยวมึงเจอกูบ้าง Look who's back for a cameo. ทักไปไม่ตอบเลยนะ He's not interested ต่อ anymore. มือก่อน ก็ขอโทษไปแล้วไง บอกแล้วไงว่าไม่ได้ตั้งใจ แล้วอีกอย่างอะถ้ากูไม่ตอบมึงอะแซวกูไม่อยากเจอมึงยังกล้าทักกูอีกเหรอ Oh, okay. ใจกูก็นึกว่ามึงกับกูจะเป็นเพื่อนกันได้อีก Yeah, you can't be friends with ไม่ him. อยากเป็นเพื่อนคนที่แอบถ่ายกูอะมันน่ารังเกียจ Uh. You're upset that he recorded you, but didn't you record your friends? I really like Boston, butใครวะ fuck buddy. มึงจำเรื่องที่กูเคยเล่าให้มึงฟังได้ปะที่มีคนแอบถ่ายกูอะ That was him. จำได้ไอ้นี่แหละไอ้แก๊ปเด็กวิทย์วะ Gap. กูไม่เรื่องกลัว An engineer, what a shock. จริงไหมอะไม่รู้แม่งก๊อปปี้เก็บไว้อีกหรือเปล่าอะ You mean like what you kept on your phone? ถ้ากูไม่กลัวพ่อกูเสียชื่อเสียงนะว่ามันไปปล่อยไปกูไม่อายเลยหรอก Okay, this is the second episode he's spoken about his father and the reputation, so I'm hoping we get a Boston episode about that. Okay, that's support from Nick, but call him out for his hypocrisy. โจทย์เยอะชิบหายเลยว่ะมึงอยากเป็นโจทย์กูอีกคนหนึ่งปะกลัว Oh, don't try him. กูไม่เป็นโจทย์มึงหรอก That was an interesting how you want to be an enemy, เป็นโจทย์มึงหรอก because he could end up being his enemy. โอ้โหมึงอะไรเยอะจังวะคือกูไม่ได้ไงโอ้ยไอ้นี่มึงอยากให้ตายกูบ้างไง Don't let your guard down, see? Be ความ wary รัก of ที่หนี Nick. แม่ ไม่ได้นอนอ่ะดิ แล้วเมื่อเช้านี่กินยายัง Oh. ร้านปิดตี 2 กว่าจะเก็บของกลับบ้าน แล้วมึงลากกูมาแต่เช้าเลยเนี่ย So she's not really getting sleep. หึนี่ ดูแลกูแล้วเนี่ยก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ใช้ชีวิตให้มันเป็นวัยรุ่นบ้างทำตัวให้มันแบบใจแตก Oh, trust me, he's having เรื่อง fun ใจ in แตกแม่ไม่ต้อง elements. ห่วงเลย ใจมันแตกไปนานแล้วแม่ Mm-hmm. นี่ แล้วเพื่อนมึงคนที่เป็นไฮโซคนนั้นอะใช่แฟนปะคือมึงแบบไปทางผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างก็ They both มี mingle with girls and guys. ไอ้นั่นน่ะเหรอแม่ ไม่ใช่แฟนอ่ะ แค่เพื่อนกัน แต่ก็มีสนุกกันบ้างอะแม่ He wanted more, ไว้ but เลยนะคะ he does have to tell him. แบบว่าไม่มีอะไรสนุกเฉยๆเนี่ย Let your guard down, จะไม่ Sand. สนุกไม่เฉยนะคะ She's correct. One day it's not as fun as you think it is. I think Sand needs to let his guard down and tell Ray how he feels. Oh. They just had to be there. ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เดี๋ยวนี้ทำเลสิกนะ แป๊บเดียวแค่นั้นเอง เสียเวลาต้องตรวจตานี่แหละ ทำจริง15 ทีเอง รู้แล้ว เรากลัวหลังจากผ่าตัดเสร็จมากกว่า Yeah, someone's gonna have to look after him, which ไม่มี obviously is อะไร gonna ต้องกังวล be เลย top. ทำวันเดียวก็หายแล้ว รับรองนะว่าพรุ่งนี้มิวลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ย ภาพชัดแจ๋ว I'm sure it's not. เกิดแน่นอน Is it painful? I do know people have had ขอบ LASIK. คุณมากนะ I can't remember what they told me. ที่มาเป็นเพื่อนนะ I need it. เรามาเป็นแฟนต่างหาก Saying boyfriends, yeah? นี่เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อกาแฟข้างล่างอะมิวจะเอาอะไรไหม เอาแอปเปิลโซดาก็ได้ งั้นเดี๋ยวเรามานะ Okay, now he's about to run into Sand and they're gonna have some sort of talk or confrontation. นม Yep. แก้วหนึ่งครับ พอดีนมหมดค่ะ รอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะกำลังให้พนักงานไปซื้อค่ะ โอเคครับ I apologize for that. That is a constant with the noise upstairs. เอาอเมริกาโน่นอยสลับแล้วก็แอปเปิลโซดาแก้วหนึ่งครับ ได้ค่ะ Remember, he stole his boyfriend, so why should they ever be friends? ไง มาทำอะไรที่โรงพยาบาลอะ None of your business. Don't try and do small talk. เอาผ้ามาซักมั้ง ชัดเจนดีนะมึงเนี่ย กูเห็นว่าเราหลบหน้ากันไม่ทันแล้วอ่ะ ก็เลยอยากลองชวนมึงคุยด้วยสักหน่อย Technically, you could avoid each other. นี่แซน เรื่องในอดีตอ่ะ มึ No. งก็ลืมไปบ้างเถอะ จะแค้นไปถึงไหนวะ
ยังไงแฟนเก่ามึงเนี่ยกูไม่ It ได้ doesn't matter. You still stole ตอน him. เนี้ยเจอกันบ่อยมาผูกเว้นกันไว้ดีกว่าปะ กูไม่ได้อยากเป็นมิตรกับคนแบบมึงเว้ย It's interesting as well because Top's attitude is so different here. ไม่น่าได้มึงเป็นแฟนเลยว่ะ Like how cocky he is. กูได้ทุกคนที่กูอยากได้ปะ See? แล้วมึงอะได้ใครบ้าง มิว Oh, เขารู้ว่ามึงเป็นคนยังไงนะ yeah. I didn't like that from Top at all. เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิคนเรามันเปลี่ยนกันได้นะเว้ย แต่คนแบบมึงอ่ะ เปลี่ยนไม่ได้หรอก Ooh. เฮียยังไงก็เฮียงั้นแหละ Oh. I want them to fight. อเมริกาโน่เย็นโนไซรัปกับแอปเปิลโซดาได้แล้วค่ะ นี่นะครับ I'm glad that the Sand's not afraid of Top. It's just interesting to see how he changes. See, look. ขอให้มึงได้ของเร็วๆแล้วกัน That's why I don't like people like that. Top is actually an interesting character this episode, but the way he talks to people, เรา no. อยากให้ทอมมาลอง Oh, let's hope กูได้ Boston's ทุก not คนที่ there. กูอยากได้ปะแล้วมึงอะได้ใครบ้าง เดี๋ยวพอมิวเขารู้ว่ามึงเป็นคนยังไงนะ มึงเตรียมตัวไว้เถอะ Why are you doing that? ไอ้นิก กูโทรหามึงตั้งหลายสายแล้วมึงไม่รับโทรศัพท์กูเลยวะ Ah, so that Nick fixes his phone. กูไปเล่นเวกบอร์ดมา เดี๋ยวนี้มึงเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมได้เหรอวะ มึงเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ทั้งการแต่งตัวมึงทั้งไลฟ์สไตล์ Yeah, he's changed and not for the มึ better. งกับไอ้บอสตันอ่ะ ยังคุยกันถูกคอเหมือนเดิมปะ Mm. เชี่ยสวีทกันจนไม่สนใจรูเมทอย่างกูแล้วมั้งเนี่ย แต่ก็อย่างว่าแหละ I like that Sand doesn't hold a grudge against มันก็ได้ Boston. ตัวเองเหรอวะ เวอร์ It's แล้ว interesting. He doesn't. There's only one person he holds a grudge against. กูยืมโทรศัพท์มึงหน่อยเดนิก พอดีกูจะโทรหาแม่อะล่าสุดกูพาแม่ไปโรงพยาบาลแล้วเขาดูเครียดๆอะ แล้วของมึงอะ Is Sand gonna be the one? โห Is Sand gonna be the one to reveal about Boston and Top? นี่มึงไปผ่านสงครามที่ไหนมาเนี่ย กูทำตกตอนกูขับมอเตอร์ไซค์อะมึง มึงพอจะกู้ข้อมูลให้กูได้ปะ กูไม่ชัวร์ว่ะ ถ้าเปิดติดก็กูได้แหละ เดี๋ยวกูดูให้แล้วกัน มึงเอาไปวางที่ห้องกูอะ ตอนนี้ได้ปะมึง พอดีกูรีบอะ ต้องตอนนี้ด้วยเหรอ ตอนนี้แหละมึง เออเดี๋ยวกูดูให้ก็ได้ เดี๋ยวกูลองเสียบกับคอมกูดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวกู Sand is being very sneaky. Be careful here, Sand. And I mean that. Be really careful. Yeah, you're gonna have to be quick because Nick is good with technology. Sand Oh, how to log in? How to get into his phone? ไอ้แซน แซน ไอ้แซน ฮัลโหลครับแม่ ครับแม่ อย่าลืมกินยานะแม่ แล้วก็ไม่ต้องเครียดมากอะ What did you do? ขอบใจนะมึง It's in like you have to open the screen. โชคดีนะที่ยังเปิดติดอะแล้วนี่แม่มึงโอเคปะ โอเคแล้วมึง Could you at least fix his screen? โอเคดีละ ขอบใจมึงมากนะเว้ย Oh, Sand, be very careful. He knows what he did, yeah. ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน I mean, you can't fool Nick when it comes to technology, it seems. I mean, it is his part of his job. นี่ไง เราถึงไม่อยากให้มิวอยู่ห้องคนเดียวอ่ะ อย่าดื้อ ขอบคุณนะท็อป จริงๆเราก็ยังพอมองเห็นอยู่บ้างอ่ะ How correct is this, by the way, for anyone who's had LASIK, the way Mew looks right now, and how he probably feels, is how correct. แล้วอยากได้น้ำอยากได้อะไรไหมไม่เอาอ่ะ Just wants to sleep. เราอยากให้ทอมมาลองข้างๆเรามากกว่า
เอาไม่มานอนหรอกำลังจะลงไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังดูแมวอ้อนอยู่อะ And you like it. เร็ว Yeah, see, there's that smile. He reminds me a bit of a cat. He says, maybe it's just me, I don't know that smile. He just reminds me a little bit of a cat. ถึงได้อ้อนมากเป็นพิเศษขนาดนี้เนี่ยสงสัยมั้งเฮ้ย No, don't touch your eyes and all of that. ทำยังไงโอ้ยก็มันคันน่ะ I'm sure it will. งั้นท็อปจับมือเราไว้แน่นๆเลยนะเราจะได้ไม่เผลอไปขยี้ตา Is he supposed to have his eyes open? Is that okay? I feel like they're not. Like, what about the light? Would that not hurt his eyes? ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจากไอ้บอสตันจับคู่ให้วันไนท์สแตนเล่นๆนะ That is true. Boston is the one who introduced you to. แต่จริงๆเราต้องขอบใจมันวะเราจีบมิวอยู่แล้วตั้งแต่ที่มิวเดินชนเรา Yeah, that's true. But โทษทีนะท็อป yeah, that look was interesting because he knows. He knows about that. Wait until he finds out they slept again together. โคตรจะโอเคเลยอยากทำให้บ่อยๆด้วย Casey, yep, not a virgin no more. No, wait, yeah. Well, at least he won't be a virgin by the end of this, probably. What did his t-shirt say? What if I block you? Is he gonna draw him? Again with the 80s synth pop songs, it feels very 80s right now. Is Ray about to turn up? Yeah. มาแล้วเหรอ มึงโทษทีว่ะพอดีรถมันติดอะ By the way, Ray hasn't had a drop of alcohol yet in this episode. โกรธกูเหรอคืนนั้นอะ ไอ้สาระกูจะโกรธมึงทำไมวะ You มึงจะ were, ชอบ you were ความเป็น hurt. ของมึงปะ Yeah, this is what you do, son. You gotta stop sometimes saying things because it gives Ray different ideas of how to respond. นัดกูออกมาแค่เล่นพูลเหรอ Is he gonna tell มี Ray? เรื่องอยากคุยกับมึงเกี่ยวกับมิวอะ I think he is. ทำไมอะมึงไม่โอเคเหรอที่กูชอบมิวอะ He said before it's not about that. กูเข้าใจด้วยซ้ำที่มึงจะชอบมิวอะมิวเขาเป็นคนดีใครอยู่ใกล้ๆเขาก็ต้องชอบปะ It sounds like you might be falling for him with the way you said that. มึงจะพูดอะไรก็พูดให้มันเคลียร์ๆดิ Ray. So Sand is the one who's. Oh no! Why would you do that? ส่ง Sand. อะไรมาวะ No. มึงลองเปิดฟังดูดิ Just play that out loud in the bar. ชอบไกตันเหรอ How do you know from their moons what กู who it ไม่จะไป is? บอกใครอะกูก็เลยเอามาบอกมึง กูไม่ได้สนิทกับมิวขนาดนั้นด้วย มึงได้คิดมาจากไหน Sand. No. กูว่ามึงน่าจะพอเดาได้นะ ไอ้บอสตันคู่กับใครอยู่อะ Nick. Yeah. You kind of did betray Nick here, Sand. But it's not a good look. Not especially because you know จริงๆกูอยากเตือน Ray มึงมาตั้งนาน likes แล้วแหละ Mew. กูรู้จักไอ้ท็อปมาก่อน ไอ้ท็อปมันเคยแย่งแฟนเก่ากูอะ Who's this lover?
กูแค่ไม่อยากให้คนดีแบบมิวไปโดนในท็อปหลอกเอาอะแต่ก็ยังดีนะ Mew's not as Mew เขายัง naive as I think people think he is. Oh, and Sam's manipulating things here with his speech. See? He manipulated that whole situation. เฮียตัน ครับ มาช่วยดูอะไรนี่หน่อยมาป้ายหาเสียงกูโอเคหรือยัง โห Yeah, I was gonna say that must be his dad because the way he spoke to him. คนเข้าครูหากายพ่อแน่นอน ขอให้กูได้เข้าสภาสักที Mm-hmm. ขอบคุณเพื่อนตั้นนะชื่ออะไรนะ อ๋อ นิกครับ He's so wide-eyed. ขอบใจนะที่ไปช่วย So wide-eyed. พ่อต้องการเทสคนรุ่นใหม่แบบนี้แหละวัยรุ่นจะได้เลือกพ่อด้วย นโยบายพ่อกูนะเว้ยเอาใจวัยรุ่นลด 50% ที่อาบอบนวดสำหรับนิวโวเตอร์ เฮีย So ตันนี่ okay. มึงแซวกูเหรอมึงแซวกูเหรอฮะนี่มึงจะรอดไหมฮะมึงจะเรียนจบไหมมึงเรียนบริหารวันๆกูเห็นจะถ่ายรูปมึงไม่สนใจอะไร Oh, I mean, it's his passion though. He likes photography. นิวยอร์กกับแม่มึงอะแม่ตั้นแต่งงานใหม่ไปอยู่ที่นิวยอร์ก Uh-oh. Nick's not happy. มันก็คิดตลอดเวลาแหละถ้าไม่ผ่านจากที่นี่ก็ไปอยู่ที่นั่นกูไม่เห็นแฟนมึงเลยว่ะหรือมึงจะฟันไปเรื่อยๆฮะ Yeah, he is just sleeping around. มีแฟนยัง มีทำไมพ่อน่ารำคาญจะตาย นั่นต้องอย่างนั้นลูกกู I feel really bad for Nick in moments like this. Realizing that the person you like is moving and then this person saying I don't date. Oh, we're back to the เรื่อง reds. ที่มึงจะไปนิวยอร์ก Look at the color palettes. กูเลยไม่อยากจะพูดอะไร อีกอย่างถ้ากูเอาดีทางช่างภาพ New York would be best for ก็ you. ไม่เวิร์กป่าวะ มึงก็เลยไม่อยากจริงจังอะไรที่นี่สักอย่างใช่ปะเพราะยังไงสุดท้ายมึงก็ไปอยู่แล้วอะ กูเลยไม่อินอะไรกับใครอ่ะ รู้สึกว่าแม่งเสียเวลา Ouch. งั้นกูกลับแล้ว ต้องไปช่วยป้าที่ร้านอะ เอ้าเป็นอะไรเนี้ย Well, listen to how you're speaking, Boston. Maybe Of course he's not going to be ก็ happy. เป็นในสัตว์อย่าปากแข็งทำไม Oh, มึงกลัว Nick. เวลาความสุขของเราจะน้อยลงเหรอ มึงไม่ต้องกลัว ก่อนกูไปอ่ะ ยังไงมึงก็คือเบอร์หนึ่ง กูไม่สนใจอยู่แล้วจะเป็นเบอร์อะไรอะช่างแม่งเหอะ You do กู care. ไม่ได้อินกับมึงขนาดนั้นนะ Yes, you are. You clearly have fallen into him. My thing is that Boston sometimes gives this way of talking to him where you give him too much จ hope. ริงๆเหรอ ต้านพอ กูรู้นะ I wonder if he played hard to get a little bit. Boston would be ถ้าเป็นคนอื่นกูชิ่งไปนานละ interested? I don't know though. He seems interested. แต่กูก็อยากเจอมึงเรื่อยๆนะ มึงแค่อย่าดราม่าเกินก็พอ Don't be too dramatic with the person who causes probably the most drama. Here we go. It's like the type of relationship that you know you shouldn't be in and it's toxic, but you can't help but keep coming back because there's just something there, and that's clearly here. Hands down the pants. I'm telling you, this is these directors' staple. They love a good hands down the pants. Also, the fact that it seems like Boston tops for everyone but top shows that he likes control. กูดีใจนะที่ได้เพื่อน Unless he likes it, maybe. I just this birthday party. That's all I can think about. It's gonna be chaos. ไอเลมึงมีอะไรทำไมมึงเฮี้ยอย่างเงี้ย มึงนี่แม่งตั้งใจจะเฮี้ยเพื่อนทุกคนเลยปะ กูทำเฮียอะไรให้ใครอีก กูทำอะไร What are you talking about? You did it to him. ชอบไงเฮี้ยเนาะ มึงรู้ได้ไง ใครบอกมึง Everyone kind of knows มันไม่ almost สำคัญ now. หรอกว่าคุณรู้ได้ไงอ่ะแต่นั่นเพื่อนมึงนะเว้ย ไอ้มิวเพื่อนมึงนะเว้ย แล้วไงวะ กูเคยได้กับไอ้ท็อปก่อนที่มันจะเอากับไอ้มิวอีก That's กู true. ก็อยากได้ That แล้ว is ก็ไม่ true. เห็นเป็นไร กูแค่อยากเบิ้ล แล้วกูก็ปล่อยมันสองคนไปรักกัน จ
ทุกคนก็แฮปปี้เอนดิ้งทุกคนอิ่ม That's not how it works, มึงไม่เห็นแก่ Boston. ตัวเนาะสัตว์นั่นเพื่อนมึงนะเว้ยไอ้มิวไปทำอะไรให้มึงอะมึงก็รู้ว่าไอ้มิวกับไอ้ท็อปอะมันรักกัน Oh, Ray, you ก่อน are really คือ angry. กูอ่ะไม่ได้เกลียดอะไรไอ้มิวเลย กูแค่อยากได้ แต่ทามมิ่งมันไม่ดีเองอ่ะ ทามมิ่งเฮียของมึง No, you know what you were doing about timing, ประเด็น but คือมึงอะเอาไม่เลือกเว้ยตั้น แต่กูว่าคนนี้กูเลือกแล้วนะ see how he switched because he knows what to do here now to get to Ray. แล้วมึงเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยวะ That's true. อ๋อ มึงกำลังทำตัวเป็นเพื่อนสนิทที่แสนดีคอยดูแลปกป้องให้มิวอย่างนั้นเหรอ เอาจริงๆกูว่ามึงดีใจมากกว่านะที่เรื่องนี้เกิดขึ้นน่ะ เพราะมึงรอเสียบอยู่ Yeah, I เข้า can't ทางมึงเลยดิ disagree with this รอ moment. จังหวะเขาเลิกกัน มึงก็ไปเป็นที่พักใจ จังหวะมันอ่อนแอกูว่ามึงได้แน่ เชี่ยตั้นมึงพูดมาอีกดิ Oh, Ray. ๆถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปบอกมันน่ะ มึงก็เฮี้ยพอๆกูแหละ Not really. That's not how it works. อันนี้น่าจะเรื่อง But he'll get the blame if he's the one who reveals มัน it. ทุเรศแล้วมึงควรไหว้ขอบคุณกูได้วยซ้ำที่กูทำให้มึงหลุดจากการเป็นเพื่อนสนิทคิดมาซื่อสักทีอะ Phew. สัตว์เชี่ย There are moments like this where he's very vindictive, Boston, but he was saying truthful things. If Ray does it, it will just look like because he likes Mute. That's the unfortunate thing. Oh, Ray. Happy birthday to you Ah. Happy birthday to you Happy Oh, look! Finally, April's back. Happy birthday to you อธิษฐานก่อนเปล่านะ This friendship group is just imploding. อุ๊ยเค้กดูแพงว่ะ เฮ้ย วันเกิดมึงปีนี้เหมือนเกิดใหม่เลยนะไอ้มิว โนมอหนุ่มแว่นละ New lease on life. ว่ามึงหล่อเหมือนกันนะเนี่ย So what? He didn't look วันนี้ hot when he had glasses. ได้เปล่า นี่พี่โอ อะไร คนเนี้ยคงไม่ได้หรอกนะครับ เพราะคนเนี้ยของผมคนเดียว มีคนอื่น น้ำตะพุงแล้วปีนี้ขออะไร Yeah, look at Boston. There's a little กู smirk ไม่ได้อยากได้ there. พิเศษหรอก กูขอแค่กูจบเกรดดีๆ แม่กูสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีเพื่อนดีๆ แบบพวกมึงไปตลอดอ่ะ No, ดีใจแล้ว the friendship group. No, ไม่ใช่ look. ดิปีนี้เนี่ยไม่ต้องขอ These aren't. Not all of them are your เพราะว่า friends. มีแฟนแล้ว แล้วแฟนเนี่ยก็เสือกดีมากซะด้วย ดีแบบพระที่ไหนเนี่ยก็ให้ไม่ได้ เอ้ย He's not as good as you แต่ think. ก็ต้องขอบคุณพระตั้นมากๆเลยนะคะที่พาตัวท็อปแบบนี้เนี่ยมาให้มิว น้ำโมตัสสะเลย โอ้ยแต่ดีใจอ่ะที่พวกเรา No, ได้ not มีแฟน everyone has a lover. ขนาดคนไม่มีหัวใจใช้ไข่น้ำทางแบบไอ้บ้านนี่มีแฟนได้เลย Oh, okay. I think she might have had too much to drink. She just keeps insulting him. ใช่เปล่า เออ เพื่อน เพื่อนจริง เอ้า เอ้ยแต่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ทุกคนปะ Oh no, ไม่ใช่ April. ๆ เออวะ เออ จริงด้วยว่ะ ไอเล่มันดื้อเว้ยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูหาให้นะยะ I like you, มึง Chiam, ไม่ต้องเป็นห่วง but มันหรอก sometimes เพื่อน stop มันเป็นคนของมันอยู่ talking. แล้วไอเล่อะ ไม่รู้ กินเหล้าบ้างดิเฮ้ยวันนี้ ชน Yeah. Sometimes Boston does things like that, and he's just so unlikable. But he's such a good character. ของขวัญให้มิวอะอะไรเนี่ย ลองแกะดูดิ พิเศษสำหรับมิวคนเดียวเลยนะ Let's see. A journal? Photo? Oh, his art. They are really nice. มิว โอเคหรือเปล่า ชอบไหม I mean, it is beautiful art. A bit creepy that you're just taking
ขอบคุณมากนะท็อป drawing him everywhere, but ไม่ it's เคย actually pretty เค well ยทำอะไร done. แบบนี้ให้เรามาก่อนเลยอะเซอร์ไพรส์มากเลย คบกับเราอ่ะ มันก็มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้แหละ Oh, yep, full of ปีนี้ surprises. เป็นปีแรกที่เราได้อยู่ด้วยกันน่ะ ก็ขอให้เราได้อยู่กันอย่างนี้ทุกปีนะ โอ้ยพิววันเกิดพูดแบบนี้บ้างดิพูดทุกปีเปล่าอย่ามาทำเหมือนเราไม่เคย Uh-oh, now he's drinking. This is the first time we've seen Ray drink. มาชน ไป เร็ว เอ้าไอเล่ Ray. เมายังไงมึงอะ ยังมึงยังสบายอยู่ นี่มึงแอบมาเล่นยาในห้องน้ำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่รักตัวเองเลยวะฮะเลกูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกเล่นยาได้แล้วอะ I don't. เหล้ามึงก็กินยามึงก็เล่นมึงจะตายก่อน30นะเว้ย I mean, it's okay, but sometimes I find Mew a bit too preachy. ไม่ต้องห่วงกูหรอก A bit like, if you don't do this and stop doing that, I don't know, there's a lot of guilt mechanisms from him. Like, he triggers, like, guilt trips เอ people. อขอบใจ คนดีๆอย่างมึงอ่ะ สมควรที่จะได้รับความรักดีๆนะเว้ย กูดีใจนะที่ได้เป็นเพื่อนกับมึงอ่ะ Oh, this is gonna end badly. Like, this episode, I can feel it building up. เออ กูก็ดีใจที่เป็นเพื่อนกับมึง เป็นเพื่อนกันไปแบบนี้ตลอดนะเว้ย อย่าให้อะไรต้องมาเปลี่ยนมัน Something's gonna change that, otherwise we wouldn't be getting these words right now being said. แล้ววันเนี้ยมึงห้ามขับรถกลับเองเข้าใจไหม เรียกแอปหรือให้บอสตันไปส่ง กูเป็นห่วง Yes, mother. เจอกันข้างนอก เฮ้ยมิว กูว่ามึงใส่แว่นน่ารักกว่านะ อะไรของมึงเนี่ย มึงแค่ชินหรือเปล่า กูใส่ไม่ใส่ก็น่ารักตลอดปะ Okay. Mew's personality is changing. This episode, his personality feels the most different. And that felt like the biggest rejection, well, second biggest rejection he's given Ray by saying that. คงมีที่ไหน ร้านพี่หรอ งานผู้ชายอย่างฉันก็เจ็บใจไปทุกรานี่ Why does Mew seem so unhappy? กูบอกว่าในร้านกูไงนายคงต้องตาย สุดท้ายเขาได้เจอไปครอง โทษนะครับ ทุกคนครับมึงทำที่อะไรของมึงอ่ะ What are you doing? He is too drunk. แป๊บนึงดิ ขอคุยกับเพื่อนกูหน่อย วันนี้มันเกิดเพื่อนกูอ่ะ กูอยากพูดอะไรนิดนึง พี่โอครับ ขอพูดแป๊บนึงนะ No. No, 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 no. Don't let him have the mic. วันนี้ทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยอะบรรยากาศโคตรดี โคตรเต็มไปด้วยความรัก และพวกมึงทุกคนก็มากับแฟนด้วย เชื่อม มึงกับเอพิวคบกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งอะรักกันมาตลอดเลยอะ Well, โคตรส I วี mean, ทกันเลย they have their arguments. แต่เชื่อมมันชอบมาบ่นให้ฟังนะพิวว่าเธอไม่ค่อยมีเวลาให้มัน He's revealing everyone's secrets. แต่ก็ไม่เคยชนะ Ray, no. อ๋ออีกอย่างหนึงมันบอกว่ามันดูหนังสั้นเธอไม่รู้เรื่องด้วย เอเลเป็นเชี่ยแหละมึงเมาละ กูไม่ได้เมา No, you're wasted and you shouldn't be doing ทุ this. กคู่เลยแป๊บนึงนะ ไอ้บอสตันเพื่อนรักสรุปมึงกับไอ้นิกนี่ยังไงวะ เอาเป็นแฟนเหรอ อย่าลืมมาเล่าให้กูฟังนะว่าบนเตียงเป็นไงบ้าง เหมือนที่มึงเคยเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้กูฟังอะนิก เคยได้กลับมาในห้องล้างฟิล์มปะ ไม่ใช่คนแรกนะ Ray, stop. กูไม่พอ กูจะพอไหมวะ ทำไมวะแซน จะรีบขึ้นไปร้องเพลงทำไมอ่ะ ไม่ได้อยากเป็นอยู่แล้วนี่นักร้องอ่ะ แค่อยากหาตังค์ไม่ใช่เหรอ ถ้าอยากได้ตังค์มากอ่ะ
ก็มานอนกับกูดิ This is not good for you, Ray. You shouldn't be doing this. เจ้าของวันเกิด ในชีวิตกูอะไม่ค่อยมีใครรักแล้วก็หวังดีกับกูได้เท่ามึงเลยนะ กูเลยอยากขอให้มึงมีความสุขมากๆ เวลาตัดสินใจจะทำอะไร จะเลือกใคร ก็ขอให้มึงเจอแต่สิ่งที่ดี เลือกคนที่ดี คนที่ทำให้มึงมีความสุข ถึงความสุขของมึงอะจะไม่เคยมีกูอยู่ You're not okay. Otherwise you wouldn't be doing this. กูโอเคมาตลอดไว้มิว ส่วนมึงไงท็อป ไอ้เหี้ย กูรักกูดูแลมิวของกูดีขนาดไหนอะแล้วมึงจะเอามันไปอะทำไมไม่ดูแลมันได้ดีวะ มึงเอามันไปทำไมเฮ้ย I was gonna say Mew's gonna defend her. You slept with Boston. มึงรักมิวแต่มิวไม่รักมึงไง ใจเย็นเลมึงกูว่ามึงกลับไปก่อนเถอะ พี่โอ ขออีกแป๊บเดียว This is มึง stressful. ทำเหี้ยอะไรวะมึงรู้อยู่แก่ใจท็อป ไอ้ควาย เฮ้ยมึงไปเที่ยอะไรไว้เลยพ่อมึงไม่ The way Mew's looking at Ray right มึ now. งทำแบบเนี้ยไอ้มิวไม่เอามึงหรอก กูรู้ไอ้เชี่ยมแต่มันไม่มีใครพูดเหี้ยอะไรเลยไง กูเลยต้องพูด This is not your place to. This is not your place. วัตตันไอ้สัตว์เหี้ยไอ้สัตว์เฮ้ยมึงอย่ามาห้ามกูไอ้มิวมึงเอามากแล้วเลยมึงก็รู้ไอ้ท็อปมันเหี้ยมิวมึงอย่าหลงโง่มันดิ He's gonna punch him in a sec. There we go, see? ถอยพวกมึง กูบอกให้มึงพอ มิว มึงพอได้ละ Yeah, this is not looking good for Ray. This is not what you should be doing. Notice how he didn't reveal it. That's interesting. He never revealed what Top did, but he revealed everyone else's secrets. ไอ้เละมึงหยุดดิเฮียอะไรของมึง มึงเมา เดี๋ยวกูขับให้ กูขับเองได้ไม่ต้องมาเสือก But you shouldn't be driving and ตรง no. เลยเฮียอะไรของมึง มึงหยุดดิหยุดคิดเรื่องไอ้มิวหันไปสนใจกูบ้าง He's right. He's right there. พวกกูเป็นห่วงมึงอะมึงอย่าไปห่วงกูทำไม กูกับมึงเป็นไรกัน Sand has never fully said it. กูกับมึงไม่ได้เป็นเฮียอะไรกันหรอก แต่อย่างน้อยนะเว้ย กูก็ยังเป็นเพื่อนร่วมโลกเดียวกับมึง กูไม่อยากให้มึงเมาแล้วขับ ชีวิตมึงจะเสี่ยงแค่ไหนก็ได้นะเว้ย แต่มึงจะเสือกเอาชีวิตคนอื่นมาเสี่ยงด้วยดิวะ ไอ้เล่ปล่อยกูดิ Sometimes I wish Sand would just tell him how he feels truly. หรือต้องให้กูจ่ายตังค์มึงให้กันเลย Maybe not call him that. No. This whole driving when drunk thing really freaks me out. Yeah, you two need to sort things out as well. But at least we've got them a little bit more. I'm glad for that. พิวคืนนี้เราขอไปนอนบ้านพิวได้ปะเราไม่อยากกลับบ้านตัวเองอะเชียร์เลยเอ้ยมึงทำวันดีๆพังหมดเลย But you have been talking about her behind her back. คืนนี้เราอยากอยู่คนเดียว I get it. I get it. พิวมึงโกรธเรื่องที่เชียร์เลยมึงพูดอีกเหรอเราขอโทษนะ คือเราไม่เข้าใจว่ะเชื่อมทำไมต้องโกหกกันวะมีอะไรทำไมไม่พูดกันตรงๆอะ It's true. Even if you didn't like her movies. เราไม่รู้เรื่อง
จะโกหกเราไปทำไม Yeah, like why didn't you didn't have to say it sucked, but you could have said they're not for หน้า me. ที่ของแฟนนะก็คือต้องคอยสนับสนุนความฝันของ Yeah, แฟ but น you don't support her dream. That's the problem. ด้วยคำชมหลอกๆกันนะเชื่อม เราไม่อยากใจร้ายอ่ะ I really like these two though. I really do. But she has a lot to say when she's not there. อย่าโกหกกันได้ปะ This is a mature แม้กระทั่งเรื่อง discussion. ความรู้สึกอะพอมันเป็นคำพูดของเธอแล้วเราแม่งโคตรแคร์เลยอะ This is actually they're quite healthy, Okay, Pew. especially compared to everyone else. เราขอโทษ เราจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วมีอะไรเนี่ยเราก็จะบอกพี่วงตรงๆเราขอโทษจริง Also with the you only live once, like sign under them. Yeah, he doesn't want comfort. It's a shame because I feel like Boston needs it. Like he shuts everyone out. Miu จะให้เราของขวัญพวกนี้วางไว้ตรงไหนอะตรงนี้ก็ได้ Is it me? I feel like Mew has changed a lot. The way he kind of his attitude, the way he is very different to the first episode. You having a special night? As it's your birthday? This is a really nice house, by the way. Miu เป็นไรเปล่า เมื่อไหร่เลมจะโอเคกับท็อปสักทีเนาะ He never will be. เราไม่อยากต้องเลือกใครเลยอะ You've already chosen. จะยังเป็นเพื่อนมันทำไมอะ Like you've clearly chosen. ยังไงมันก็ไม่มีทางเลิกชอบมิวได้หรอกนั่นดีเนาะเวลาเราผูกพันกับใครสักคนหนึ่งอะหรือรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันตัดใจยากเนาะ Oh, that was an interesting moment ก็ there. มิว That ทั้งเป็นเพื่อน speech. ที่ดี He's an okay friend. เป็นแฟนที่ดี ใครมันจะไปตัดใจได้ล่ะเราอยากจะตอบแทนท็อปอะไม่อยากให้ท็อปลืมวันนี้เลย เป็นวันเกิดที่เรารู้สึกพิเศษที่สุดแหละ Okay, for everything he did for him. ถึงเลยจะทำให้งานพังเนี่ยนะก็เรื่องของมันดี เรามีท็อปทั้งคนนะ See, this is what I mean about the way he speaks. You don't want to choose, but then you say screw him because he's by your side, so you've chosen. น่ารักที่สุดเลยอะ Is he? ขอบคุณเหมือนกันนะ ที่ทำให้เราชอบตัวเองเวอร์ชันตอนนี้มากเลย Okay. I mean, that's actually ขออีกอย่างหนึ่งได้ปะ a nice thing to say, right? To say that this version of me you brought out, I really like. Like, it's the best I could be. Or at least a good version of me. Sleep with me. You can tell it got stuck on his arm when he was trying to get it off there. Oh, yeah. Notice someone's being the dominant one here. Someone's in control here. Again, see? ท็อปรู้ป่ะเราชอบเสียงท็อปเวลามีเซ็กจังเลยอะเสียงแบบไหนอะ he got the he knows about it. เสียงแบบนี้ไง
Oh, that was a twist. So this was a setup? ส่งอะไรมา กูไม่ได้คาดหวังอะไรจากเรื่องนี้นะเว้ย กูรู้ว่ามึงก็คงจะไม่โอเคอะแต่กูต้องบอกมึงจริงๆว่ะคือตั้งใจท็อปอะมันเคยได้กัน And then ก่อน again. ที่มันจะมาเจอมึง แล้วก็ตอนที่คบกับมึงอยู่อะ Oh, this is really sticky. There is a dark side to Mew. A dark, manipulative side. Oh. Oh. มึงทำนี้กับกูได้ไงวะ He knows how to act. ขอไปตั้นมานานแล้วหรือยัง มิว เรื่องมันตั้งนานแล้วอ่ะ How long ago was it? ก่อนที่เรารู้จักมิว The time kind of changes. Sometimes it's 3 months and it's 6 months. คือจะบอกว่าหลังจากนั้นไม่ได้เอากันอีกใช่ปะ They หลังจากนั้นมึง didn't. ไม่ได้เอากับไอ้ตั้นเลยใช่ปะ No, มึงไม่ได้ he เอาเลย didn't. ใช่ปะ I mean, they had sex in the car, but after that he turned Boston down. เอากันอีกใช่ไหมฮะ ที่ไหนอ่ะ ตอนไหนหรอ เมื่อไหร่อ่ะ When he lied to you and said, say it. ก็วันงานที่โฮเทล วันที่มึงมาส่งกูใช่ปะไหนบอกว่าพ่อตามไง Yeah. Yeah. คือขับรถไปเอากับมันใช่ปะ ใช่ไหม This is a good scene. มึงทำกับกูได้ยังไงวะ มึงมาหลอกกูทำไมวะ แล้วทำไมกูต้องมารู้เรื่องเฮี้ยเนี่ย ในวันที่กูรักแล้วกูให้มึงทุกอย่างแล้วอะทำไมต้องเป็นไอ้ตั้นเหรอ Yeah, that's gotta เป็น hurt. คนอื่นไม่ได้เหรอ Because though they were together before, obviously when you do it again, it's supposed to be a friend. มึงกะปัดหัวคนที่ไม่เคยโดนใครเอาอย่างกูใช่ปะ You're not an idiot. มิว มันไม่ใช่อย่างนั้น แล้วมึงก็เอาเรื่องกูไปหัวเราะเขาเป็นเตียงต่อใช่ปะ No, no, no. ดีปะที่มันรู้ว่ากูทำเฮี้ยอะไรเองไม่เป็นเลยอะถ้ามึงอยากได้อะมึงก็บอกกูดิ Yeah, being inexperienced doesn't mean you're bad. มึงอยากได้ท่าไหนอะมึงก็สอนกูดิ มิวคิดอะไรของมิวเนี่ย มันไม่มีอะไรแบบนั้นเลยแล้วกูต้องคิดยังไงอะในเมื่อสิ่งนี้มึงพูดกับกูเชื่ออะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ Well, here's their conflict. กูไม่มีค่าพอให้มึงรักกูแค่คนเดียวใช่ปะ Oh, Mew. I think this is the episode where I really feel like Top really cares about him the most. So, I feel like this episode, in terms of characterization for the characters and story, was probably one of the most important, and really built up and fleshed out a lot of these characters. I will say I thought it was going to be a new Top-centric episode. There was definitely very much an important integral part to the episode, but it felt actually like a conjoined everyone together episode. It started with Top and Mew being really lovey-dovey, kissing, being really happy, to then them both crying at the end in a really powerful scene from both the actors, by the way. Thought it was really well done, especially from the actor who plays Mew. A lot happened, right? So when I mentioned about the 4 people who knew about Boston and Top, it ended up being Sand. And that was not a good thing, I think, from Sand. It was... I get it, he had that interaction with Top, but... Oh... Sand. And then Nick knew something was up because he saw his phone, but he's probably, like, trying to understand it, and then it's all pieced together, but you kind of broke Nick's promise. Like, there's a lot of fractures in all these friendship groups, and something bad is going to come from it. I hope Top and Boston don't
come together to go for Ray. Though what Ray did is really bad. Not a good look for Ray. I have to say, this made me like Top and Mew in terms of characterization more, and I still like Ray. I still like all of them, but this was not a good episode for Ray. It's not a good look. Him getting drunk and calling everyone out, not good. And especially because if you notice, for most of the episode, he was sober. Like, he's drinking less, and then he got like this. But now I wonder if it, how I thought it was planned between him and Mew, but then I think he just got drunk, and then he drove off, which is so dangerous. And then the way he spoke to Sand was really sad. I do wish Sand, though, would just say how he feels for Ray. Let him know. Like, he tries to say in little bits and pieces, but when it's hard, and Ray doesn't know. And because obviously with how Ray feels for Mew, it is probably hard for Sand to say it. But that scene when he revealed everyone's secrets, yeah, that was tough. I still don't think Boston's a good friend. To be honest, I don't know if any of them are really good friends in this episode, to be honest. I don't know. Can we say any of them are for one another? I think everyone had their moments that weren't great for them. But yeah, the fact that Boston tried to flip it around on Ray by saying, you're just as disgusting as I am, by telling you, trying to save face. But what was interesting was that, he said it was one time he was needy. I have to say, Boston took ownership of kind of what he was like in that moment. And I didn't expect that, especially because he's been quite distant with his feelings. It feels like maybe he gets it from his father, why he is the way he is. But just meeting the dad for that small moment. But it's also, Boston gives false hope to Nick. It's very clear Nick is completely infatuated with him. This could really backfire for Nick in terms of them two seeing each other if Boston finds out that it was Nick that, bugs the car. That's a really big invasion of your privacy, is to bug a car, and also don't forget, did he ever take it out? I don't remember. If it's not, it's still there. So any conversation Boston's had in that car is privy to any ears that Nick wants someone to hear it. Top is an interesting one for me. When he's around Mew, we see him smile a lot. He seems lighter. He seems quite a nice guy. And then he shifts when he's around other people. Like how he spoke to Sand in the hospital. I got what I want. I don't speak to your ex. There's this real arrogance, cockiness, and really unlikability factor of him when he does that. And it makes you go, I see why people don't like you. And when so many people don't like you, that can be a you issue. But again, when he's with Mew, he switches and he does do kind things, and he does do nice things, and he goes out of his way to actually care and do really sweet things, which I have to say, this episode really showed me how much they do like one another. He said, I gave this up for you, I gave this up for you, I've changed, he's done all this. So you do see that side of Top, where there's this really nice person who's trying. It's just how he can switch when he talks to people. He's very quick to throw something in your face, like, I got this, and he knows it's a trigger for people, and he revels in that. You can see it in his smirk. So it's interesting, because, again, two sides of the same coin. There's many sides to him, but, and I like that in terms of it fleshes out his character a little more, because it shows you what he is like with Mew, and then how he kind of protects himself. And Mew's also changed. I feel like the clothing Mew wears, the confidence he has, the way he kind of stands, he was ready to protect his boyfriend straight away. He wasn't really dancing and happy, but then now I know why he was standing there miserable, was because he knew about them having sex. But yeah, it's just also just the way he stood, the way he punched Ray. That was a big shock, by the way. That revelation at the end, and also the domineering nature of Mew, was a nice switch. But for him to do that and say, I know about this, I didn't see that coming in that way. I knew eventually he would find out. We all knew that. It had to come out somewhere. But I liked how that played out. That whole scene was really good. That really gave layers to the actors who
the actor who plays Mew. So I like that. I genuinely am worried that Top and Boston will come together to go after Ray as if he's the bad guy in all of this. Yes, let's not hide that what he did was wrong. But those two also did something. It's really not looking good for this friendship group. I feel like, how do you get back to being friends after everything that happened? I just feel like, I don't know for you, but for me, I couldn't be friends with someone after all of these things happened. But I will say this episode, though ended in heartbreak, I still feel like it's now starting to highlight that maybe there could be a happy ending or some form of ending that may be not as bad as I thought it could be for each couple. Like, this episode felt like that. It was also interesting that Nick tried to comfort Boston and he took his hand off of him, which means Nick is once again alone. But you also saw how sad Boston was. But it's also, I don't know, it's so interesting. I genuinely felt they were very fleshed out in this episode. Everyone had a very important moment and not a great moment and good moments. What did you think of the episode? Was it kind of hard to watch? Were you shocked by the revelation at the end with you finding out? How did you find the episode overall? And who do you think is in the right or the wrong, or do you think there's nuances to it? And do you think everyone had good and bad moments in this episode? Thank you for watching.